aasta emaks ei sobi naine, kes igal jõululaupäeval oma lastele uut isa tutvustab. Tahtsin ennast esitada aasta emaks, läksin komisjoni ette, tegin ennast kenaks. Ütlesin, et ema olen olnud ka aega, kui tädi seal laua taga lõikas nagu saega, mis nimi, kui vana, mitu last ja kellega. Ühed tegin sellega ja teised tegin tollega. Kolm on poisid, viis on pikad, isa tegin põhja. Võtsin lapsed kaasa ja kolisime puhja. Lehmi on mul kolm, kitsi aga kuus. Linnaelus siieni on sitamaitse suus. Ise tunnen põldu, veeran traktori rooli, teen tasud ja taksud, renni ja kooli. Kärus on mul kolmikud Maret, Siiri ja Sandra. Süles ei jaksagi neid enam kanda. Palusin, et appi tuleks naabri Jüri, aga niisama tulla Jüri polnud huvi. Jüri tahtis panna kohe leivalt ühte kappi, aga ega ma siis sellepärast kutsun teda appi. Ütlesin, et maksan talle 3 eurot tunnist kohe päeva pärast. Jüril oli küll selles pullis. Kaabel kolmikuta isa, aga tema ütles, et ei kalu meie laste kisa ja et tulevikus pole mõtet tema poole pöörduda, ta edaspidi kavatseb meist veelgi enam võõrduda, näiteks juba ülehomme minevata merel, et teenida pappi oma uuele perele. Selles külas üks mees mulle sümpatiseeris, kõige lugemise asema, tema alles veeris, päeva ajal harjutas mediteerimist, külarahva rõõmaks ka leviteerimist. Lastele ta meeldis, oskas igast lõustu teha, aga tugevatest keesist oli kärgunud ta keha. Liha ta ei söönud muna piimagi mitte, päevad päeva tegin talle nõgese pihve. See oli mees, kes ei väsinud, et suud mulle anda, kui abielu randu, tulnud teda kanda. Tädi teatas põlastavad, oh see on jeerum, aasta emaks teie küll ei kvalifitseeru. Ütles nii, ütles naa, ütles matke see ootus, kui ei ole abielu, siis ei ole lootust. Vaatasin ringi, küla vahel oli väga vähe mees hingi. Ühel oli viina võga, teiselt õbi mingi. Kolmalt oli abielus, aga tõmbas ringi. Küridad päevast päeva ennast üles puua. Haletsusid küla vahel õnti talle juua. Viies oli rullnok ja kuues polnud sedagi. Nii et põhimõtteliselt polnud seal kedagi. Teate ju, kui järapäine tähemõtt on sõnn. Uskusin, et minu lõgi naerakud õnn. Võtsin lapsed kaasa, läksin kontorisse tagasi. Taas tädi kerkis küsima, kellega ma magasin. Et mulle antaks aasta ema tiitel. Tädi ei saanud aru, millega ma kiitle. Vastasin, et vaatamine on lapsi terve parv. Kõik on hästi hoitud, kõigil läheb parv. Kui lisaldin, et tulevikus veel ma lapsi tahan, ei tädi kinni hinta langes minestanud maha. Kui ta toibus, kurtis kohe kõrget pere rõhku. Pakkusin, et tal on vaja värsket maa õhku. Selle asemel, et suurendada kool, mitte kuhja. Lugu parem elama, minu juurde puhja. Pakun teile tööd ja oma ette aset. Vabal ajal näidata saab lapsehoidmistaset, kui tädi või kuuldavale ahastava ohpe. Ütlesin, et pakun talle 6 eurot rohkem. Nüüd tädi elab minu juures, karjatab mu kitsi, pole vaja talle ravimel, sest tema lööb. Meeldib talle kaabrile, meeldib talle kulde. Nendega ta peale tööd küla vahel hulle. Tädi on nii tahetud, oh yes. Igal jõulu laupäeval on tal uus mees. Küsisin, kas olukord ei ole banaalne. Tädi oli rõõmus, et ta on nii populaarne. Äsja oli tädi juurde asja toone kurel ja sündinud on kolmikult kole ole sulev. Tädigi läks Jüri juurde lapsehoidmist muruma. Selle peale Jüri pani metsa poole punuma. Aga varsti oli Jüril vaja parandada pead. Ja väike lisa sisse tuleb teeks talle head. Kui Jüri jatus laste juurde lapsed teda krabasi, Jüri nõppa koha kohe ära tabasi. Itsekarjas tulles oli tädi väga löödud. Lapsehoidja Jüri oli ära söödud. Tädid seisab kapis, Jüri juu kere, et see ongi tüüpiline Eesti kärgpere. Oli nii tuleni naa, oli nii tuleni, oli nii tuleni naa, kui ei näinud umbmankis lõgu pealt, et tädi lõpuks elu tundma. Tädi on nii tahetud, oh yes, igal jõulu laupäeval on tal uus mees. Tädi on nii tahetud, oh yes, igal jõulu laupäeval on tal uus mees. Oh yes,
igal jõulu laupäeval on tal uus mees. Tädi on nii tahepäeval uus mees. Igal jõulu laupäeval on tal uus mees. Igal jõulu laupäeval on tal uus mees.